Ҫулсерен кӑрлач уйӑхӗн 23-мӗшӗнче пӗтӗм тӗнчипе алӑ ҫырӑвӗн кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Кашни ҫыннӑн почеркӗ вара хӑйне евӗр. Унта питӗ нумай вӑрттӑнлӑх пытаннӑ. Алӑпа епле ҫырни тӑрӑх ҫын кӑмӑл-туйӑмне пӗлме тӑрӑшакан вӗрентӗве графологи теҫҫӗ. Паян эпир хӑнара чӑн-чӑн графолог патӗнче. Паллашӑр, Лилия Захарова. Шалти ӗҫсен министерствинче вӑл эксперт-криминалист пулса ӗҫлет. Ҫав вӑхӑтрах графолог е тепӗр майлӑ каласан ал ҫырӑвне тӗпчекен специалист. 19 ҫул ӗнтӗ Лилия Захарова следстви ирттерме пулӑшать. Тӗрлӗ хатӗрсемпе усӑ курса вӑл ал ҫырӑвӗн чӑнлӑхне палӑртать. Ку ҫӑмӑл мар ӗҫре ӑна микроскоп та пулӑшать. Алӑпа епле ҫырнине кура арлӑх паллине пӗлме пулать теҫҫӗ психологсем. Ҫавӑнпа та эпир ятарлӑ тӗпчев ирттерес терӗмӗр. Ман алӑра халь икӗ хут пӗрне эпӗ ҫыртӑм, теприне вара кӑшт маларах пирӗн оператор Олег Якимов. Мӗн калать-ши пире специалист? Ку хутсем ҫинче арҫын е хӗрарӑм ҫырнине эпӗ калама пултараймастӑп. Мӗншӗн тесен кунта ҫырнӑ текст ҫителӗксӗр. Сахалтан та А4 хут ҫинче е страница ҫурӑ ҫырни кирлӗ. Кӗске текст ҫырнӑ чухне почерка улӑштарма пулать иккен. Вӑл е ку хут ҫинче ҫын мӗнлерех кӑмӑл-туйӑмпа ҫырнине вара палӑртма ҫӑмӑлрах, пӗлтерет Лилия Захарова. Калӑпӑр, ытларах чухне тарӑхнӑ вӑхӑтра ҫын ҫирӗп те пусса ҫырать, кӑмӑл-туйӑмӗ лӑпкӑ пулсан саспаллисем тикӗс те яка тухаҫҫӗ. Паян компьютерсемпе ытти гаджетсем анлӑ сарӑлнӑ май алӑпа ҫырасси манӑҫа тухса пырать. Анчах алӑпа ҫырнӑ ҫыру сӑмахсене ҫеҫ мар, ҫывӑх ҫын патне кӑмӑл-туйӑма та ҫитерме пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Олег Якимов.